Mae dad, Aneurin, yn 76 mlwydd oed. A blynyddoedd yn ôl mi fydd o'n gweithio ar y Vulcan Bombers. Mae'n debyg mae eisiau i fflio nhw oedd o. Mae'n chafodd o mi oedd y cyfle felly heddiw yn di fod yn solo pilot yn fflio ei hun ar yr World yma Bethesda. Di'r amgylchiadau tywydd ddim yn ddelfrydol, ydy? Di'n hyn bach yn greulog? Na, dwi'n iawn, diolch. Mae gennau do uwch ym mhen fan hyn. Sut ydych chi'n teimlo? Ydych chi'n ofnus? Mae'r lady ma'n dweud bod yna rei bobl yn mynd yn sownd yna weithiau. Dwi wedi bod yn sownd o blaen. Anyhow, ofn y camera sgreu ddim. Mae wedi gymryd hi nawr, ond oedd gau adon ôl, ond o'n i'n teimlo pressure ac os fydd yna wynt hefyd. Ynddi? Di'n gweld digon ebdyn nhw? O, mae fel hyn. Oedd e'n mynd mor ffast. Mae'n gweld pa mor o'i dyr. Ie. In 3, 2, 1. Iawn? Dyna'n champion yna. Ond yn gweld lot chwaith. Nagos? Na, gyda na ffrost i ddys. O hein efo. Ond am wypus o'n hyn o'n eglwyd. Ie, dwi'n dal i fyny, dydw. Oedd hi'n oer yn top na? Oi, ond mae yna gabin yn y top na. Efo. Log burner yna? Oes. Oes. Mae'n gasol aros y fanno. Sy'n gynnu. Dipyn o gin o tonics yn wedi aros y fanno. A chi'n teimlo bod chi angen gin and tonic ar ôl dod oddi arno fo? Dwi'n dal i. Dwi'n meddwl, mae'n gôn sy'n lan. Hapus? Hapus iawn. Na ma. Na fo.